Pamiarsa, krama pangempon Pura Catur Parhyangan Ratu Pasek Punduk Dawa, Kecamatan Dawan Klungkung ngamargiang upacara pamlaspasan Balé Pawadan miwah kulkul. Kawéntenan Balé Pawadan puniki prasida kaanggén genah majeng 21 diri sulinggih antuk ngaturang puja ritatkala ngamargiang karya agung. Nyemonin rahina Sugihan Bali ring rahina Sukra Kliwon Wuku Sungsang, krama pangempon Pura Catur Parhyangan Ratu Pasek Punduk Dawa ngamargiang upacara pamlaspasan Balé Pawadan miwah kulkul sané kapuput olih 11 diri sulinggih. Balé Pawadan inggih punika wewangunan ring ajeng palinggih utama, pinaka genah para sulinggih antuk ngaturang puja. Manggala prawartaka karya puja wali warsa 2020 Nyoman Putra Suarjana maosang, wewangunan puniki kalaksanayang maprakanti kasarengin prawartaka karya puja wali sané kajangkepin antuk ngamargiang upacara mlaspas Balé Pawadan, genah Ida Pandita Empu ngaturang puja ritatkala ngamargiang sajeroning upacara ring Pura Punduk Dawa. Wangunan balé inucap sida kén genah ngantos 21 diri sulinggih. Wangunan Balé Pawadan puniki taler pinaka pamidabdab sajeroning pamargin puja wali sané pacang kamargiang, nemonin rahina pamacekan agung, limang rahina sasampun rahinan jagat Galungan, utawi limang rahina sadurung pangrauh rahina Kuningan. Pinaka édan upacara puja wali pacang kamargiang upacara melasti antuk nyuciang samian pratima Ida Betara ring Segara Gua Lawah, tanggal 23 Februari 2020, taler ring tanggal 24 Februari kalanturang antuk ngamargiang puncak puja wali Ida Betara. Ida Betara nyejer ngawit saking pamargin upacara melasti ngantos tanggal 1 Maret 2020. Raris pangubaktian sinarengan kakawitin daweg tanggal 23 Februari ngantos 1 Maret 2020. Oleh karena demikian, tentu kami selaku panitia bersama pengempon dan panitia pembangunan, termasuk juga di sini kami menghadirkan pengurus Mahagotra Kabupaten dan Provinsi, dihadiri pada saat ini oleh Beli Adi Jaya, adalah memberikan informasi kepada para semeton barangkali untuk menunjukkan sikap srada dan baktinya kepada Betara Kawitan dan leluhur, diinformasikan untuk bisa barangkali melakukan persembahyangan dari tanggal 23 Februari sampai dengan tanggal 1 Maret tahun 2020. Barangkali ini penting kami sampaikan, semoga apa yang kami cita-citakan dan seluruh Mahagotra dapat melaksanakan kegiatan ini dan juga pembangunannya dapat terlaksana dengan baik dan lancar. Ketua Sabha Pandita Mahagotra Pasek Sanak Saptarsi Pusat Ida Pandita Empu Nabe Daksa Merta Yoga maosang, upacara pamlaspasan Balé Lantang pinaka genah para sulinggih ngaturang puja, wantah matatujon antuk nyuciang ring sekala miwah niskala, mangda prasida kaanggén ritatkala krama irika ngamargiang upacara puncak puja wali, nemonin rahina pamacekan agung. Kaaptiang samian krama Pasek sida nincapang karumaketan taler pasikian krama, saha kaicén wara nugraha Ida Sang Hyang Widi Wasa antuk ngamanggihin karahayuan taler kasehatan ring kauripan. Diharapkan semoga seluruh Pasek niki bersatu di Nusantara dan juga sehat-sehat semua, termasuk pemerintahan juga aman. Itu harapan. Wangunan palinggih utama sampun kapuputang, sakadi palinggih Ida Betara, pangayeng-pangayeng Ida Betara Gedong miwah sané tiosan. Sasampun pamargin upacara mlaspas Balé Pawadan puniki, wangunan sané durung kapuputang wantah wangunan Gelung Kori Agung, peletasan miwah sané siosan. Artaya miwah Supiatna, Bali TV.